welcome to my channel. Kembali lagi bersama aku Denny Ayampi. Di video kali ini aku akan berbagi resep minuman teh lemon madu, atau istilah bahasa lainnya lemon tea honey gitu. Tapi udahlah ya, terserah kalian mau nyebutin yang mana. Oke, tadi aku udah sebutkan teh lemon madu, berarti ada 3 bahan yang harus kita persiapkan ya. Cuma 3 bahan aja loh. Dan cara membuatnya sangat mudah sekali. Dan minuman ini sangat berkhasiat untuk mengobati batuk-batuk. Jadi kalian hari ini yang lagi batuk-batuk, resep ini sangat cocok banget buat kalian. Wajib dicoba ya. Penasaran kan? Tonton videonya sampai habis ya. Bagi yang belum subscribe, subscribe dulu. A few inches later. Ini bahan-bahannya ya. 1 saset madu TJ rasa jeruk. Untuk madunya sesuai selera aja ya. 1 buah lemon, udah aku potong bulat-bulat seperti itu. Dan 1 kantong teh, aku pakai sari wangi. Untuk tehnya juga sesuai selera aja ya. Oke, kita langsung proses pembuatannya ya. Langkah pertama, kita siapkan gelas saji. Kemudian ambil potongan lemonnya. Aku ambil 2 aja, aku masukkan ke dalam gelas. Kemudian masukkan kantong tehnya ke dalam gelas. Kemudian kita seduh dengan air panas. Tunggu agak hangat dulu ya, kemudian masukkan madunya. Setelah agak hangat, kita masukkan madu TJ-nya. Kemudian kita aduk-aduk. Selesai. Teh lemon madu sudah siap untuk dinikmati. Simple dan praktis kan? Selamat mencoba. Nah, ini sedikit review ya dari aku. Jadi kalau memang lagi batuk-batuk, saran aku minum teh lemon madunya itu sehari 3 kali ya setelah makan, biar batuknya agak berkurang gitu ya. Nah, itu tadi resepku hari ini. Semoga bermanfaat dan selamat mencoba ya. Dan jangan lupa like, komen, subscribe, dan share ke media sosial teman kamu sebanyak-banyaknya. Dan tekan tombol loncengnya ya, biar dapat notifikasi video baru dari aku. Dadah, sampai jumpa lagi.